Yexus tej hauj lwm tsuas yog los nrhiav lawv tus Vajtswv pab yaj uas ploj lawm. Thiaj li tsa 12 tug thwj tim no sawv cev ntawm lawv 12 xeem neeg rov mus nrhiav lawv haiv neeg Yixayees no kom lawv rov qab los koom ua ib haiv, es lawv rov qab los ntxeev kom tau lawv lub teb lub chaws, lub teb chaws Yixayees. Ces qhov ntawd yog hais tias Vajtswv lub teb chaws. Lo lus hais tias Vajtswv yog cov neeg Yixayees tus dab tim tswv haiv. Lo lus hais tias Vajtswv lub teb chaws yog lub teb chaws Yixayees. Lo lus tias Vajtswv pab yaj yog lawv cov neeg Yixayees. Kom nej paub li no, yog nej paub zoo li no lawm ces phau Npaibau hais txog hais tias Yexus tes hauj lwm tsuas yog los nrhiav lawv pab yaj uas ploj lawm, thiaj li tsa 12 tug thwj tim los mus sawv cev lawv 12 xeem neeg, rov los nrhiav lawv 12 xeem neeg xwb. Kuv tseem coj nej mus nyeem ib qho lus nyob rau phau Npaibau hais ntxiv kiag hais tias Yexus xa lawv 12 tug thwj tim ntawd mus nrhiav neeg, ces yog mus nrhiav tsis yog mus nrhiav lwm haiv neeg, yeej hais meej meej kiag tias kom mus nrhiav lawv cov neeg Yixayees xwb, kom txhob mus rau lwm haiv neeg thiab txhob mus rau lawv cov neeg Xamalis. Xamalis twb yog cov neeg uas neeg txwj neeg laus nyob rau lub teb chaws Yixayees, tiam sis lawv muab ntaus nqi tias cov yog cov lawv tus Vajtswv tsis yuav los yog cov qis tshaj plaws ntawm lawv haiv neeg. Mas piv hais tias yog nyob li Yexus yeej muab hu tau tias lawv cov neeg ntawd yog lawv cov neeg Yixayees cov dev xwb no los mas na. Yog kom nej paub li ntawd, yog tias nej paub nej pom zoo li no lawm no ces thaum no peb ho muaj qhov lus no nug hais tias, yog li ntawd ua cas ho muaj txoj kev ntseeg Yexus? Yog li cas muaj txoj kev ntseeg Yexus? Coob leej ntau tus nyob lub ntiaj teb no yog peb tsis ntseeg, peb cia li mloog tshawj cov lus, nej mloog cov xib hwb thiab cov tshawj cov lus xwb ces nej xav hais tias Yexus yog tus tsim txoj kev cai ntseeg Yexus yog puas yog? Tab sis qhov tseeb, txawm nej nyeem phau Npaibau kiag los nej pom hais tias tsis yog, nej mus taug keeb kwm kiag los tsis yog no na. Vim rau qhov tias nej mus taug keeb kwm nej pom tau tias 300 lub xyoo tom qab Yexus na, lawv mam li sawv tau na, txoj kev cai ntseeg Yexus na. 400 lub xyoo tom qab thiaj li mam sawv tsheej os. Ho 500 lub xyoo rov tom qab thiaj mam li sawv tau khov na. Tab sis tau 2000 lub xyoo no twb tseem sawv tsis tau tus na. Yog li cas kuv hais tias sawv tsis tau tus? Vim rau qhov hais tias nej twb pom tias cov tshawj tseem tawg ua sab ua sua, koj qhuas koj tseeb kuv qhuas kuv tseeb na, ces cov tshawj tseem rov qab sib tog tshawj loj tshaj plaws na. Yog tseem sib tog no ces txhais tau tias tsis tau tiaj tsis tau tus ne, puas yog? 2000 lub xyoo tsis tau tus na. Es 3000 lub xyoo, 300 lub xyoo mam li sawv, mam li ciaj, mam li txoj kev cai hais tias ntseeg Yexus mam ciaj los, mam li sawv tau tsheej hais tias yog ib txoj kev ntseeg nkuv li ntawd los mus na. Muaj cov lus zoo li no lawm ces yog nej yog thiab yog ib tug neeg nej xav paub qhov tseeb ces thaum no nej yuav tau taug tias yog li ntawd no ua leej twg ne yog tus xub xub chim txoj kev ntseeg no yog? Ces tus xub xub chim txoj kev ntseeg ntawd nws tsis yog Yexus thiab tsis yog Yexus 12 tus thwj tim na. Yog hais tias yog Yexus thiab Yexus 12 tus thwj tim ces twb yog cov neeg Yixayees ne, ces yog no haiv neeg Yixayees yuav tsum ntseeg Yexus los? Ua cas tau 2000 xyoo no lawv tsis ntseeg mas? Nej mus nyeem phau Npaibau tseem hais tias lawv cov neeg Yixayees ntawd yog cov muab Yexus tua pov tseg thiab xwb mas. Txhais tau tias thaum tseem ciaj los lawv tsis ntseeg, tuag lawm los lawv tsis ntseeg no los mas los? Puas yog? Ces yog li ntawd no, yog li cas lwm haiv neeg ho ntseeg Yexus, ua cas lwm haiv neeg ho paub Yexus no los mas, muab Yexus coj los pe hawm no los mas yog? Yog nej nco qab kuv tau coj nej peb mus nyeem ib qho lus nyob rau hauv phau Mathais tshooj 24 nqe 4 mus rau nqe 5, uas Yexus cov thwj tim nug Yexus hais tias lub sij hawm thaum uas tom qab qhov kawg ntawd los mus sij hawm yuav kawg rau mus ntawd es nws yuav ua cas? Yexus hais txog hais rau lawv tias nej ceev faj nawb. Tom qab kuv lawm yuav muaj neeg muab kuv tsa ua ib tug cawm seej los dag coob leej yuam kev no lauj, los dag ntxias, lo lus Hmoob ces yeej sau tias dag ntxias na, dag ntxias coob leej yuam kev. Ces yog tias yog li no, txoj kev cai ntseeg Yexus uas yog txoj kev cai Christianity los yog Christian yog cov neeg uas ntseeg Yexus yog. Ho Christianity yog txoj kev cai ntseeg Yexus. Tab sis nej muab mloog zoo zoo seb nws tsis yog ntseeg Yexus na. Lo lus Christ los yog Christianity no ces yog li cas? Nws yog lo lus tias cawm seej os. Ces txhais tau tias txoj kev cai hais tias ntseeg Yexus no mas yog txoj kev cai ntseeg ib txoj kev cawm seej xwb na, tsis yog ntseeg Yexus os. Kom nej paub qhov no na. Nej paub meej meej li ntawd. Cov tshawj yuav hais rau nej thiab nej mus nyeem phau Bible mas yuav hais txog tias cov ntseeg Yexus, txoj kev cai ntseeg Yexus no, tab sis yog qhov lus tiag mas nws yog ntseeg no txoj kev cai ntseeg tus Christ na, tus Messiah, tus cawm seej. Ces nej thiaj hnov lo lus tias Christians thiab Christianity, vim rau qhov hais tias nws Christian mas yog cov hais tias lawv mus ntseeg txoj kev, cov neeg uas ntseeg txoj kev cawm dim na. Christianity yog txoj kev cai uas ntseeg hais tias muaj kev cawm dim yom. No, thaum no peb muaj teeb meem lawm na, yog peb muaj teeb meem vim rau qhov tias yog muaj Yexus tiag tiag, Yexus twb hais rau Yexus cov thwj tim, ceeb toom rau Yexus cov thwj tim ntawm Mathais tshooj 4, tshooj 24 nqe 4 mus rau nqe 5 hais tias yuav muaj, tom qab Yexus lawm yuav muaj neeg muab Yexus tsa los ua ib tug cawm seej dag neeg yuam kev no ne, dag ntau neeg yuam kev no na. Yexus twb tsis paub tias muaj coj dag thoob ntiaj teb os. Lawv tseem hais ceeb toom rau Yexus cov neeg thiab rau lawv haiv neeg Yexus xwb. Yog ceeb toom rau nws 12 tug thwj tim es rau lawv cov neeg xwb ces lawv cov neeg paub qhov no ces lawv tsis muab Yexus tsa ua ib tug cawm seej os. Thaum muaj tus muab Yexus tsa tau cawm seej los lawv tsis ntseeg na. Ces tus neeg uas yog li no nej xav, nej thiab kuv yog xav paub tias, yog li ntawd no es Yexus thiab Yexus 12 tug thwj tim na twb tsis muab Yexus tsa cawm seej, peb twb nyeem phau Bible twb hais tias thaum Yexus los Yexus tes hauj lwm twb tsis yog los ua ib tug cawm seej sav, nws twb yog ib tug yuav los mus pab lawv haiv neeg Yexus es tsa 12 tug thwj tim los sawv cev lawv 12 xeem neeg haiv neeg Yexus es ntxeev teb ntxeev chaw rau lub teb chaws Yexus xwb xav kom lawv rov qab muaj teb muaj chaw xwb na. Zoo li ntawm no peb cov Hmoob tham xav tias Hmoob muaj teb chaws yog sawv Hmoob teb chaws xwb na. Ok. Es yog li ntawd no ua cas tom qab hais tias Yexus tuag no ces Yexus ho dhau los ua ib tug cawm seej rau ntiaj teb lawm mas? Es nws ho tsis ib tug cawm seej rau cov neeg Yexus lawm. Ces qhov no yog qhov teeb meem uas koj thiab kuv peb muaj na. Ces no peb yuav tau mus saib seb tus neeg uas nim no tsim txoj kev no yog leej twg. Nej mus nyeem nyob rau phau Bible ces nej yuav pom na. Nyob rau phau Bible mas muaj cov ntaub ntawv Luas Kiv ho Epistle ntawd, cov ntawd yog cov ntaub ntawv uas tus yawm xib hwb Paulus yog tus sau. No phau Bible no ces nws muaj, yog cov tshawj phau no muaj 29 phau, tab sis muaj ntawm 29 ntawd ces yog raws li tshaj ces nws yog 14 phau ntawm 29 ntawd ces twb yog yawm xib hwb Paulus yog tus sau xwb, txhais tau tias twb ze 50 percent los. Puas yog? Yog peb hais 14 thiab 14 twb yog 28 lawm ne, puas yog? Ces 28 ces kuj twb nres 29 kuj ze ze lawm. Ces txhais tau tias tib tug yawg no xam maj los mus sau tau txoj kev phau, lawv phau Bible tam sim no yog tus yawm xib hwb Paulus no yog sau ze 50 percent yog nws yog tus sau los puas yog? No cov lus kuv tham no mas kuv xav tham kom nej paub no, hmo no kuv yuav nyeem ib co lus rau hauv phau Bible coj los rau nej coj los ua tim khawv yog hais tias yog mus li cas rau li cas. Ua ntej peb yuav paub no cov lus no kom meej zog hais tias yog leej twg yog tus tsim no mas peb yuav xav paub hais tias tus neeg ntawd na, tus neeg ntawd yog ib tug neeg uas nws zoo li cas yog lossis nws coj li cas no, tuaj nws tus cwj pwm zoo li cas, nws tuag lawm peb tsis muaj tus pom tias nws daj los nws dub, nws siab los nws qis, nws rog nws yuag li na, peb tsis muaj tus paub. Txawm yog cov tshawj cov doctor xib hwb kiag li tsis paub na, Yexus lawv haj yam tsis paub zoo li cas thiab. Mas tus yog no los peb tsis paub, tiam sis peb paub hais tias nws coj tus cwj pwm zoo li cas yog peb mus nyeem cov lus nyob rau hauv phau Bible. Ces peb yuav pom tias, paub tias, ô, tus neeg no nws yog ib tug neeg uas coj tus cwj pwm ho txawv li cas ho zoo li cas. Ces kuv coj peb mus nyeem, muaj cov nqe lus nyob rau phau Bible no xub xub los mus taug hais tias tus yawm no nws yog tus neeg uas zoo li cas tsawm tsawv lawm, es peb pom, tom qab peb pom qhov ntawd lawm no ces kuv mam coj peb mus taug cov lus hais tias yog no muaj tus yawm no zoo li no, yog peb muab tus no coj los piv rau Yexus no yog hais tias yog hais tias ua tus no yog ib tug sawv cev ntawd no uas yog no nws ua tsim txoj kev cai ntseeg Yexus no na, uas yog nws txoj kev cai ntseeg Yexus no ua puas raws li Yexus, yog muaj Yexus tiag no puas yog? Ua ntej kuv yuav coj peb mus nyeem cov lus ntawd mas kuv xav hais ib qho lus no kom nej paub no na. Niaj hnub nim no kiag los yeej tib yam nkaus. Nej hnov cov ntseeg Yexus tias tus lej 13 yog tus lej uas tsis lucky no na. Friday the 13th, cov hais txog tus lej 13 nej yuav muaj, nej mus xyuas cov teb chaws ntseeg ntseeg txoj kev cai ntseeg Yexus no mas lawv yuav skip tus number 13. Piv hais tias lawv tseem ua ib lub tsev hotel loj loj ntawd los lawv yuav tsum tsis, thiab tej vaj tsev loj loj siab siab los muaj no 13 xab los xab 13 lawv tsis hu 13 lawm na. Vim rau qhov tus 13 tus lej no yog ib tug lej tsis zoo no na. วันศุกร์ที่ 13 มันคือวันอาถรรพ์ของฝรั่งครับ วันศุกร์ที่ 13 เป็นวันแห่งอาถรรพ์ ใครที่กำลังทำกิจการใดๆ หรือลงทุนพบปะเจรจาสิ่งใดในวันที่ 13 เนี่ย ก็มักจะเกิดเรื่องร้ายๆ ตลอดเลยนะครับ ส่วนความเป็นมาของคำว่าอาถรรพ์ศุกร์ 13 นั้น เป็นความเชื่อมาจากฝรั่ง โดยเฉพาะชาวคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก ที่เห็นว่าเลข 13 นี้นะครับ เป็นเลขแห่งความโชคร้าย และถึงจะลงมือทำสิ่งใดๆ ก็จะไม่ประสบความสำเร็จในสิ่งนั้นนะครับ เนื่องจากวันดังกล่าวเนี่ย เป็นวันที่พระเยซูนั้นทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนนั่นเองนะครับ การสร้างลิฟต์บนตึกสูงบางแห่งเนี่ยเกิน 12 ชั้นไป เขาจะไม่ระบุชั้นที่ 13 นะครับ ชั้นที่ 13 นั้นจะไม่มีนะครับ โดยจะเลี่ยงเป็นชั้นที่ 12A หรือไม่ก็ใช้เลข 14 ไปเลย สำหรับใครที่เคยพักโรงแรมเนี่ย สังเกตกันบ้างไหมครับว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น ทั้งนี้ก็เพราะโรงแรมรองรับลูกค้าส่วนมากเป็นลูกค้าต่างประเทศนั่นเอง โดยเฉพาะฝรั่งที่มีความเชื่อเรื่องนี้แหละครับ Ces yog li no txawm yog cov vaj tse es tus nab npawm Suav lej ib ob peb poob no mus txog los tus 13 los lawv tsis muaj, lawv yuav tsum muab hloov ua tus 13 thiab half los yog cia li ntsa kiag ua 14 xwb ces tsis muaj 13 no. Tab txawm cov nyuag apartment xwb na, nej cov neeg nej yuav tsev yuav vaj yuav tsev cov apartment na, cov tshiab nim no kuv tsis paub seb ho zoo cas, tab sis yog cov qub thaum nej mus nrhiav muaj tej lub tsev mas lawv hais rau nej hais tias lub tsev no yog muaj 16 hoob tag nrho, lub apartment loj nrog lub complex no 16 hoob no. Tab sis thaum nej mus saib no ces nej suav suav los ces es twb tsis yog ne, lawv tias o rau qhov peb skip tus lej 13 lawm, tus lej 13 mas yog tus lej uas tsis lucky na. No nej muab xav hais tias tus lej tsis lucky ces ntaus nqi tus lej uas tus Vajtswv, yog tus yog muaj tus tswv ntuj Yawm Saub tiag, tus no yog tus lej uas ib tsug 13 hnub tus lej uas tsis lucky, tus lej uas tsis zoo, tus lej vij sub vij npog, tus lej phem yog. No nej muab xav tias tus yawm txib Paulus no Yexus twb muaj 12 tus thwj tim lawm na, ces tus no sawv los ua tus 13 a. Yexus tsis tsa, Yexus tsis tau tsa 13 tug na, tab sis tus yawm txib, kuv tham rau nej no, tus yuav tsim txoj kev no, nws yog lub npe hu muaj ob lub npe, hu ua Xos thiab hu ua Phos. Xos yog cov lus Hebrew lawm, ho Phos ces yog mus rau lus Greek, yog mus rau Greek, Loos, mus rau Loos ces Greek hu ua Paulus no ces muaj tus U thiab tus S tom qab. So anyway, txhais tau hais tias yog muaj li ntawd tiag los tus yawm no nws tus lej tsis yog ib tug lej lucky na, tus lej 13 na, tus thwj tim 13 na thiaj tsis yog tus Yexus tsa. Ok, so yog li no no tus yawm no nws ho coj tus cwj pwm zoo li cas? Peb kuj xav paub, yog kuv yog nej los ntshe yog kuv yuav mus ntseeg ib txoj kev no, thaum kuv paub hais tias leej twg yog tus tswv, yog tus tsim no thaum yog, leej twg yog tus tswv tus tsim txoj kev cai li no lawm no mas ntawm lub hauv paus yog tus xub xub chiv ntawd no mas yuav tau paub nws me ntsis seb nws yog tus neeg zoo li cas yog los. So kuv coj peb mus nyeem nyob rau hauv uas 1 Kauleetoos tshooj 9 nqe 20 mus rau nqe 22 na. Tshooj 9:20 mus rau 22. Nej muaj phau Bible nej nyeem tau nrog rau kuv, kuv yuav coj peb mus nyeem yog phau uas cov tshawj Hmoob Align phau Hmoob Dawb, nyob rau hauv 1 Kauleetoos tshooj 9 nqe 20 mus rau 22. Kuv yuav thuav phau Bible mus ib qho zuj zus mam li nyeem rau nej raws li ntawd kom nej txhob ntseeg tau, txhob xav tau yuam kev tias yog Lauj Teeb dag nej no. Ok, kuv nyeem lawm lauj, nyob rau hauv 1 Kauleetoos tshooj 9 nqe 20 mus rau nqe 22. Yog kuv cuv tsis yuam kev kuv nyeem kiag phau ntawv, tam sim no kuv tsuas quote tias nyob qhov twg xwb, tab sis kuv nyeem, thaum kuv nyeem ces kuv nyeem kiag phau Bible los ntag na. Hais li no: Thaum kuv nrog cov neeg Yudais nyob ua ke kuv ua ib yam li lawv, rau qhov kuv xav coj lawv los ntseeg. Txawm yog Mauxes txoj kev cai tsis muaj cuab kav yuam kuv lawm los, thaum kuv nrog cov neeg uas xyaum coj Mauxes nyob ua ke, kuv ua ib yam li lawv, rau qhov kuv xav coj lawv los ntseeg. Thaum kuv nrog lwm haiv neeg nyob ua ke, kuv ua ib yam li tus uas tsis coj cov Yudais txoj kev cai, rau qhov kuv xav coj lwm haiv neeg los ntseeg. Kuv hais li no tsis yog kuv hais tias kuv tsis coj Vajtswv txoj kev cai, tiam sis qhov tseeb kuv yeej coj Yexus Khetos txoj kev cai. Ok, no yog nej to taub thiab nej paub mas Yexus tsis muaj ib txoj kev cai tso tseg li na. Nej nco qab lub lim tiam rau tag los kuv nyeem nej nyob rau phau Yauhas, Yexus txoj kev cai tso rau Yexus cov thwj tim tsuas cia tias nej nyob nej sib hlub ib yam li thaum kuv nyob kuv hlub nej no na. That's it. Yexus txoj kev cai na. Yexus tsis tau tsim ib txoj kev cai ntseeg Yexus os. Nws tseem muaj qhov luag tias Yexus Khetos no, Khetos no mas yog Christ na, yog tias Cawmseej no mas, Yexus Cawmseej yog tus Cawmseej no mas. No tus ntawm no twb muab Yexus hu ua tus Cawmseej los, nej nco qab qhov lus uas kuv hais rau nej hais tias nyob hauv phau Mathais tshooj 24 nqe 4 rau nqe 5, Yexus tau ceeb toom hais tias yuav muaj tus muab Yexus tsa ua tus Cawmseej no na. Ces txhais tau tias tus yawm xib hwb Paulus no muab Yexus tsa ua tus Cawmseej os. Nej ho nyeem qhov lus hais txog, kuv nyeem qhov lus kuv hais rau nej no hais tias Mauxes cov kev cai na. Nyob rau hauv phau Mathais tshooj 5 nqe 18 mas twb yeej hais tias Yexus hais tias kuv los no kuv tsis rhuav Mauxes cov kev cai ib los pov tseg li no na yog. Tab sis mas tus yawm no hais rau hais tias cov uas nws nrog cov Yudais ces lawv haiv neeg Yixayees os, thaum nws nrog cov neeg Yudais nyob ke ces nws coj li lawv yog cov uas coj Mauxes cov kev cai no lauj, tiam sis nws tsis coj Mauxes cov kev cai no nws hais no. Ho thaum nws ho mus rau lwm haiv neeg uas yog cov neeg uas tsis coj lawv cov neeg Yixayees cov kev cai ces nws mus coj li lawv thiab no lauj yog. Tab sis nws qhov lus kawg los sis nws tias kuv ua li ntawd kom kuv coj tau lawv los ntseeg Yexus Khetos xwb no lauj yog. Txhais tau tias nws mus ntxeev qab rooj rau qaum rooj, nws tseem cov neeg Yixayees los nws hais nws ua li cov neeg Yixayees, nws yeej yog neeg Yixayees tab sis nws twb tsis coj li cov neeg Yixayees los, tiam sis nws yuav tsum mus ua li lawv ua, coj li lawv coj, ua li lawv kom coj tau lawv los ntseeg Yexus xwb. Thaum nws mus rau lwm haiv neeg lawm los nws ho tsis mus coj li nws yog cov neeg Yixayees lawm thiab, nws mus coj xyaum ua li lwm haiv neeg kom coj tau lwm haiv neeg los ntseeg Yexus xwb no lauj yog. Ces muab Yexus ua tus Cawmseej los. Nej pom qhov uas kuv pom nws yog zoo li ntawd na. Kuv nyeem phau Bible kuv xav muab piav rau nej kom nej pom paub hais tias zoo li ntawd. Dhau no tuaj mus kuv coj nej mus nyeem nyob rau phau Filipis uas tshooj 1 nqe 18 na. Tshooj 1 nqe 18. Nws hais li no: Txawm yog lawv muaj lub siab ncaj qhia thiab tsis muaj los kuv yeej tsis poob siab li. Tsuav yog lawv qhia Yexus Khetos zaj rau txhua qhov xwb ces kuv yeej zoo siab lawm, thiab kuv yuav niaj hnub zoo siab. Nej mus nyeem qhov phau Askiv mas yeej hais kiag hais tias whether they tell the truth or in truth or in pretense na. Yog nej lo lus no txhais hais tias txawm yog nws yawm xib hwb Paulus tseem qhia tau ib co neeg mus qhia Yexus rau lwm haiv neeg, rau lwm qhov, rau lwm tus los lawv tseem qhia tseeb qhia cuav los nws tsis khe na. Qhia yog thiab tsis yog, tseeb cuav los tsis khe na, nws tsuas qhov nws toob kas mas toob tias ua yus coj puas tau neeg los xwb no na. Nej saib cov tshawj, cov xib hwb, cov no kev qhia lawv txoj kev cai ntseeg Yexus no rau thoob plaws lub ntiaj teb uas luaj zus los txog peb Hmoob ces yog lawv tuaj ntxias peb mus ntseeg ntseeg xwb na, lawv tsis muab qhov tseeb qhia os, kom paub no. Kuv xav tham qhov tseeb tseeb cov lus no txawm peb mus taug lawv phau Bible no peb tseem pom lawv lub noob lawv lub tswv yim qhov kev dag pib qhov twg tawm tuaj na. Yog vim li ntawd txoj kev cai ntseeg hais tias ntseeg Yexus no mas txawm nej mus nyeem phau Bible los yeej tsis yog kev lawb dab, mus nyeem tseeb tias los tsis yog ib sim neej tsis yog txoj kev lawb dab, tab sis tuaj txog Hmoob lawv xam mas muab dag ua ib txoj kev lawb dab. Hmoob ntseeg txog niaj hnub no na, Hmoob tseem muaj cov Hmoob hais tias mus ntseeg tshawj lawm ces lawv tias cov lawb dab no na, ho cov tseem coj li peb Hmoob coj ces lawv hu tias cov coj dab no na yog. Ho lawv tseem muab lawv tus vaj tswv coj rau peb hais tias zoo li ib tug tswv ntuj tswv teb li cas los tsis yog dab los ho lawv muab Hmoob li ua dab ho lawv li tsis yog dab na, tab sis phau Bible tsis hais li ntawd na. Txoj kev ntseeg tsis hais no, peb cov neeg to taub txog cov kev dab qhuas ntiaj teb no peb mus tshawb peb paub tias txhua txoj kev dab qhuas ntseeg no ces yog ntseeg dab tag nrho na. Yexus yog neeg, Yexus twb tuag lawm ces nyob ciaj neeg tuag ciaj dab tuag ces yog dab lawm na. Yexus yeej sawv tsis tseej neeg lawm thiaj li tsis pom na. Niaj hnub no koj kuv peb tsis muaj tus pom Yexus, thaum yog cov thwj tim los Yexus tuag sawv rov qab los lawv yeej tsis pom Yexus, thaum pom ces pom, thaum tsis pom ces pawv lawm xwb, pom ces pheej pom thaum tsaus ntuj thiab pom thaum kaj ntug xwb, ces pom li pom poj ntxoog xwb os. Ces yog lawv tus vaj tswv no lawv pheej hais tias tus tswv ntuj, tswv ntuj vaj tswv li ub li no, tab sis mas yog ib tug dab xwb, yog lub qhov muag tsis pom ces yeej yog dab xwb. Nyob rau phau Bible yeej tias vaj tswv los yeej yog spirit, lo lus spirit no ces lus qub thaud ces yog ghost. Nej paub lo lus spirit ces ib yam li plig os, plig yeej yog dab na, yog tsis yog dab ces muaj nqaij muaj tawv os. Ces tsis yog dab thiab ntsuj plig no los ntsuj plig thiab dab no los yeej yog dab dab tib yam nkaus. Txaus kom nej to taub zoo li ntawd no. Ces txhais tau hais tias tus yawm xib hwb Paulus no nws cob qhia neeg mas kom neeg mus qhia Yexus zaj rau lwm haiv neeg mas los rau lwm tus neeg mas tsis yog mus qhia qhov tseeb os, tseem yog mus qhia tseeb qhia cuav los tsuav yog coj tau neeg los ntseeg xwb ces lawv hais tias lawv tau koob tau hmoov lawm na. Yog cas tsis tau na, kuv tuaj coj nej coob zus peb lub tshawj ntau zus ces peb tshawj kuj loj thiab nej kuj muaj nyiaj ib feem kaum thiab ces kuj tau ntau xwb los mas los. Koj coj tau ib tug xam tus muaj txog 10 tus, muaj txog 100 tus, txog 1000 tus ces txog mam kawg ces yus yog millionaire lawm xwb. Ces yus yog tus tau koob hmoov los mas. Ok, so, ces nej pom tias ok, tus yawg no nws yog ib tug neeg zoo li ntawd no na. Nws yuav nkag qab rooj qaum rooj, nws yuav dag qhia tseeb qhia cuav, nws twb tsis yog nws hauv nws tus kheej xwb, nws mus coj lwm tus los nws tseem cob lwm tus kom lwm tus mus coj qhia ib yam li nkaus li nws. Ces niaj hnub nim no nej saib tshawj tus cwj pwm ces nkag kiag tus yawm xib Paulus no cov tswv yim xwb na. Alright, now, so, tab sis ho saib mus ntxiv saib, yog hais tias tus yawm no es yog li ntawd, nws coj zoo li ntawd no ua, nws puas yog ib tug uas yam no tseem ceeb los yog nws yog ib tug uas Yexus yeej tsa nws los ua li ntawd tiag pob, los yog li cas yom? Kuv coj peb mus nyeem nyob rau hauv phau tes hauj lwm tshooj 13 nqe 46. Qhov no mas kuv twb muab tham rau nej zaum puav lawm thiab, tab sis kuv qhov no yog ib qho lus uas nkag rau lub ntsiab lus hmo no zoo heev li, yog no kuv thiaj li xav tias yuav tsum tau muab coj, yuav tsum tau coj nej mus nyeem qhov ntawd. Tshooj 13 nqe yam no 46. Nej yuav hnov cov neeg tham txog hais tias yawm xib hwb Paulus no mas nws yog tus uas nws mus tsim txom cov Yexus ob lub lim tiam dhau tag los. Nej hnov ib tug phooj ywg tau tuaj nyeem ob qho lus, tuaj nyeem ib qho lus sis piav tias tshuav lwm qhov thiab yom, es hais txog qhov Yexus, tus yawm xib hwb Paulus no mus tua Yexus, mus tua cov ntseeg Yexus es Yexus thiaj los tshwm rau nws ua nws poob nees, Yexus ua rau nws dig muag na yom. Es nws thiaj li hais tias Yexus tsa nws ua tus thwj tim mus cob qhia lwm haiv neeg no na yog. Rau qhov Yexus 12 tus thwj tim mas yog cob qhia lawv 12 xeem neeg Yixayees ne. Es yawm xib hwb Paulus no ces tom qab uas Yexus tuag, Yexus mus lawm, Yexus twb tsis tau los, Yexus cov thwj tim tseem pheej tos tias thaum twg Yexus yuav rov qab los, tiam sis tus yawm xib hwb Paulus no twb ho cia li ntsib Yexus lawm hais tias Yexus tsa nws mus ua tus thwj tim rau lwm haiv neeg no na yog. Tab sis os, nej txhob lam cia li mloog qhov lus no zoo na, nej yuav tsum tau mus nyeem lwm qhov uas puas yog li ntawd tiag. Nyob rau hauv phau tes hauj lwm tshooj 13 nqe 46, 13 nqe 46. Kuv yuav xyuas no ces kuv yuav nyeem rau nej na. 13:46. I hope kuv tsis muab tso rau, ok, let's see. Ok, hais li no. Tiam sis Paulus thiab Npananpas nkawd yim haub muaj lub siab tawv qhia, nkawd hais tias, Wb yuav tsum xub qhia Vajtswv txoj lus rau nej ua ntej, tiam sis nej tsis txais yuav, thiab nej suav hais tias nej tsis tsim nyog tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Yog li ntawd wb yuav tso nej tseg thiab mus qhia lwm haiv neeg, rau qhov Vajtswv hais rau wb hais tias, Kuv tsa koj ua qhov uas pom kev rau lwm haiv neeg, koj yuav qhia txoj kev cawm dim mus thoob plaws hauv qab ntuj no. Alright, no. Yog muaj tseeb hais tias Yexus tau los tshwm rau tus yawm xib hwb Paulus no hais tias, Kuv tsa koj ua tus thwj tim mus cob qhia lwm haiv neeg, coj lwm haiv neeg los ntseeg kuv los yog ntseeg Vajtswv no mas, nws yuav tsum ncaj qha mus ua hauj lwm ntawd pob los? Ua cas nws ho tsis mus es nws tseem ho mus hais lawv cov neeg Yixayees es lawv twb tsis ntseeg, lawv cem lawv thuam lawv rhuav nws ntsej muag lawm, nws mam li tias, Ok, nej tsis tsim nyog tau txoj sia na, tiag tiag nej yuav cov tsum xub paub tej no na, kuv thiaj coj tau rau nej na. Yog nej tseem tsis yuav thiab tsis lees, nej tsis tsim nyog tau txoj sia. Zaum no Vajtswv twb hais rau wb lawm hais tias kom wb tso nej pov tseg wb mus rau lwm haiv neeg, es wb muab txoj no yog txoj kev cawm dim, muab txoj kev cawm dim no, nej mloog qhov txoj kev cawm dim os, txoj kev cawm dim mus rau haiv neeg. Yexus twb tias Yexus tsis yog tus cawm dim no ne, ua cas zaum no yawg no ho muaj ib txoj kev cawm dim lawm mas? Nej puas get the point mas? Yog nej get the point ces nej to taub lawm tias ok, dag lawm na. Rau qhov yog nws tau pom Yexus, Yexus tau los tshwm sim li nws hais tiag mas nws yeej ncaj qha mus rau lwm haiv neeg pob. Ua cas tseem ho xub xub mus rau cov neeg Yixayees ua ntej? Yexus twb muaj 12 tug thwj tim mus qhia lawv cov neeg Yixayees lawm ne, ua cas nws twb tus thib 13, nws yuav tsum mus qhia lwm haiv neeg no, ua cas nws ho tsis mus, tseem xub xub mus rau cov neeg ua ntej na? Lus kuv tham lus tog tog thiab tseeb tseeb rau nej kom nej ua ib tug neeg nej nyeem cov ntaub ntawv no nej yuav tsum tau muab cov ntaub ntawv no xav li no na. Ces yog li thaum no koj kuv peb paub lawm tias ok, tsis khw lawm na. Thaum nej paub tias tsis khw zoo no lawm, nej mus ntaus kiag hauv phau Bible thiab tshawb kiag hauv hais tias lo lus Christian los yog hais tias cov uas ntseeg Yexus no, ua li cas thaum cov lus no nws tsis tawm lus mas no, nws tsis tawm nyob rau hauv cov ntaub ntawv uas thaum muaj Yexus lawm mas no, hais tias thaum Yexus tseem ciaj na, Yexus tsa tsis tau muaj ib pawg hais tias ntseeg Yexus tau lub npe hais tias Christian li na, ok. Nws tsis muaj qhov ntawd li. Tsis tau muaj ib txoj kev cai ntseeg, cov ntseeg txoj kev cawm dim los yog tias muaj txoj kev cawm dim na, Yexus tsis tau tsim ib txoj kev cai hu li ntawd li na. Tsa tsis tau muaj ib pawg neeg hu li ntawd li na. Yexus cov thwj tim thiab cov neeg uas tias raws Yexus qab Yexus kho lawv zoo mob thiab no mas lawv yeej tsis tau lub npe hu ua Christian li na. Vim rau qhov tias Christian twb yog cov ntseeg txoj kev cawm dim ne. Yexus twb tsis tau muaj ib txoj kev cawm dim ne. Yexus twb tseem tsis lees hais tias Yexus yog ib tug muaj kev cawm dim ne. Nws tsis yog tus cawm seej, nws tsis yog tus muaj kev cawm dim, nws tseem ceeb toom hais tias yuav muaj tus muab nws tsa ua li ntawd xwb los. Ces thaum zoo li no lawm nej mus nyeem nyob rau phau Bible, nej mus tshawb kiag xyuas no ces tsuas muaj cov lus tshwm yim zaus lo lus hais tias Christian. Christian, nej mus nyeem phau Hmoob yuav hais rau nej hais tias cov ntseeg Yexus tab sis tsis yog ntseeg Yexus, cov ntseeg kev cawm dim na. Cov ntseeg txoj kev cawm dim no nws muaj yim zaus tawm nyob rau phau Bible uas yog cov tshiab phau xwb os, nws tsis muaj tshaj saud na, yog phau Bible tsis dag kuv. Tshwm sim, nws tshwm nyob rau hauv phau tes hauj lwm yog tshwm ob zaug, nyob phau Loos tshwm ob zaug, phau Kalatias tshwm ib zaug, phau Koloxaus tshwm ib zaug thiab phau 1 Peter tshwm ib zaug xwb na. Ces qhov lus xub xub tshwm yog tshwm nyob rau hauv phau, kuv yuav tsis nyeem ntau rau nej tab sis kuv nyeem ib nqe rau nej. Nqe no nyob rau hauv phau tes hauj lwm tshooj 11 nqe 26, nyob rau hauv phau tes hauj lwm. Ok, nws hais li no na. Thaum nws nrhiav tau Xalus lawm, nws coj Xalus los nrog nws nyob hauv lub nroog Itiaukias. Nkawd nrog cov ntseeg nyob tau ib lub xyoos, thiab nkawd niaj hnub qhia cov ntseeg uas coob coob ntawd. Pawg ntseeg uas nyob hauv lub nroog Itiaukias yog thawj pawg uas tis lub npe hu ua cov ntseeg Yexus. Ok. Ces txhais tau hais tias thawj pawg neeg nyob hauv thiaj yog cov hu ua Christian na. Nws tsis yog pawg uas hu tis lub npe tias cov ntseeg Yexus, nws tsis yog, cov uas ntseeg txoj kev cawm dim no na, yog nej paub lo lus no na. Lawv cov txhais cov lus no mas lawv muab phi li ntawd rau nej kom nej xav tias yog Yexus thiab lawv ntseeg Yexus na, nws tsis yog. Lawv yog cov ntseeg txoj kev cawm dim na. Tiam sis nco ntsoov, Yexus ceeb toom hais tias Yexus tsis yog tus cawm seej, Yexus tsis yog tus muaj txoj kev cawm dim no na. Ces txhais tau tias tus uas Yexus ceeb toom rau Yexus lawv cov thwj tim los yog cov neeg uas Yexus ceeb toom rau Yexus cov thwj tim hais tias yuav muaj neeg muab Yexus tsa ua tus cawm seej los dag no ces txhais tau tias tus yawm txhiab Paulus los yog ib tug ntawm cov dag ntawd ntag na. Ho peb saib phau Bible no ces peb pom tau tias tus no yog tib tug uas dag tau neeg los ntseeg no na. Ok, los ntseeg mus hais tias muaj txoj kev cawm dim na. Ces thaum no peb pom zoo no lawm, ces kuv yuav coj nej peb mus saib qee qhov lus uas nws tseem tseem ceeb hais tias tus ntawm no thiab uas no Yexus uas yog tias muaj Yexus tiag ntawd uas nkawd ho coj sib txawv deb npaum li cas. Qee yam tseem ceeb qhov thib ib kiag rau ntawm uas Yexus lawv haiv neeg Yexees no no mas Yexus yug ua haiv neeg Yexees ces Yexus yeej coj li cov neeg Yexees na. Nej mus nyeem phau Bible ces txhais tau tias Yexus yug los Yexus yuav tsum muab Yexus txawm daim tawv qau txiav. Yexus loj lawm Yexus yuav tsum uas los mus ua lawv cov kev cai hla dhau. Ces txhais tau tias nws thiab nws muaj kev ntxuav kev txhaum uas kev uas tua tsiaj theej txhoj pom los yog uas muab yam sau vij sub vij npog. Nws muaj cov, nws coj cov kev cai raws li lawv cov ntsuj no los mas yog nej to taub. Ces nyob rau hauv phau Mathais tshooj 5 nqe 18 uas pas tas kuv twb piav rau nej lawm tab sis kuv yuav muab nyeem rau nej dua. Kuv piav xwb tsam nej ho tsis ntseeg kuv, kuv nyeem qhov lus ntawd nej sim ho muab, kuv mam ho coj nej mus nyeem tias tus yawm txhiab Paulus no hais txawv li cas no. Yexus hais li no, nyob rau hauv phau Mathais tshooj 5 nqe 18, kuv qhia rau nej hais tias yog lub ntiaj teb, yog lub ntuj thiab lub ntiaj teb tseem muaj nyob, ces txoj cai ntawd yuav tsis muaj ib lo poob mus txog thaum txhua yam tiav lawm. Txhais tau hais tias yog lub ntiaj teb no tseem muaj na, lub ntuj tseem muaj, lub ntiaj teb tseem muaj, lawv txoj kev cai ntseeg lawv tus Vajtswv txoj kev cai uas tias Mauxes cov kev cai na, muaj tsis yog 10 nqe xwb, 600 tawm nqe mus rau 700 nqe, depend seb koj muab txiav ntev txiav luv xwb na. Ces txhais tau tias cov kev cai ntawd tsis rhuav ib qho pov tseg na. Nej sim cia kuv coj peb sim ho nyeem tus yawm txib Paulus no seb ho hais li cas nyob rau hauv phau ntawv Loos tshooj 3 nqe 19 mus rau nqe 21, nyob rau Loos tshooj 3 nqe 19 mus na hais no. Nim no peb paub hais tias txhua nqe uas Vajtswv txoj kev cai qhia yeej qhia kom neeg hwm txoj kev cai, txhua tus thiaj tsis muaj lus hais, thiab Vajtswv yuav txiav txim rau txhua tus neeg hauv ntiaj teb no, rau qhov txhua yam uas ua raws li txoj kev cai yeej tsis muaj ib tug ncaj ncees tab meeg Vajtswv li. Txoj kev cai ntawd tsuas qhia kom neeg paub neeg kev txhaum, txoj kev txhaum xwb. Tiam sis qhov uas nim no Vajtswv suav hais tias neeg ncaj ncees tab meeg Vajtswv tsis yog vim coj raws li txoj kev cai. Qhov tseeb Mauxes txoj kev cai thiab cov cev Mauxes, cov cev Vajtswv txoj lus puav leej ua tim khawv txog zaj no. Nej to taub qhov lus no. Qhov lus no to taub hais tias cov neeg lawv cov ua raws Mauxes cov kev cai, Vajtswv cov kev cai ntawd, cov ntawd tsis tseem ceeb lawm no na. Ces peb ho mus nyeem nyob rau hauv tshooj 6 nqe 14, tshooj 6 nqe 14 hais li no: Tsis txhob cia txoj kev txhaum kav nej, rau qhov Mauxes txoj kev cai tsis kav nej lawm, tiam sis Vajtswv txoj kev hlub kav nej. Wow! Ces no ces nws tsis yuav Mauxes cov kev cai lawm na, ces nws tsis yuav lawv tus Vajtswv cov kev cai na. Txhais tau tias lawv 10 nqe kev cai, lawv 600 tawm txoj kev cai uas hais tias Vajtswv cov kev cai, Mauxes cov kev cai, tus yawm txib Paulus no hais tias cov no tsis suav lawm no na. Tsis suav lawm. Lawv suav hais tias yog lawv ua Vajtswv txoj kev hlub. Nej mus nyeem nyob rau lwm qhov, kuv yuav tsis coj nej mus nyeem, tab sis nej pom tias tus yawm txib Paulus no hais tias tsuas yog nej ntseeg Yexus xwb ces tau lawm no. Yeej vim li ntawd cov neeg mus ntseeg hais tias ntseeg Yexus no na, tab sis tsis yog ntseeg Yexus, ntseeg tus yawm txib Paulus no na. Cov no thiaj tsis ua cov neeg ntsuj cov kev cai los lawv thiaj tsis txiav tawv qau, lawv tsis mus pe hawm Vajtswv rau hnub Saturday. Lawv tsis muaj cov kev uas sau vij sub vij npog los yog hais tias kev sau sub li ub li no lawm na. Lawv hais tias Yexus twb los ua tej no tiav tas lawm, tab sis no raws li kuv nyeem nqe lus nyob rau hauv Mathais tshooj 5 nqe 18 uas tag los ntawd rau nej, nej paub hais tias Yexus tias tsis rhuav lawv cov kev cai ib lo los ib nqe pov tseg li no na. Tab sis tus yawm xib hwb no nws qhia li ntawd lawm, ces txhais tau tias tus yawm xib hwb Paulus no yog tus uas los mus rhuav lawv cov neeg Yexus txoj kev cai. Ces yog muaj Yexus tiag ces nws yog tus los rhuav Yexus tib si. Ntxiv no nyob rau phau Mathais tshooj 23 nqe 9, yog Yexus cob qhia ces Yexus cob qhia tias tsis muaj txiv no, tsuas muaj ib tug txiv xwb no. Nyob rau hauv tshooj 23 nqe 9, Mathais 23 nqe 9, nws hais li no: Cov neeg uas nyob hauv ntiaj teb no, nej tsis txhob hu leej twg hu ua txiv, rau qhov nej tsuas muaj tib leeg txiv uas nyob saum ntuj ceeb tsheej xwb no. Ces qhov no yog nej to taub qhov lus no ces txhais tau tias Yexus hais tias tsis txhob hu ib tug neeg hauv ntiaj teb no hu ua txiv li no na. Lawv tsuas muaj tib leeg txiv, lawv leej txiv ntawd ces yog Vajtswv xwb no. Yog nej paub lo lus no ces yog vim li cas nej mus nyeem phau Bible mas Yexus pheej muab lawv tus Vajtswv Yexus no pheej muab tias txiv txiv no na. Txiv los yog kuv txiv los yog txiv no. Tiam sis yog tias Yexus twb hais tias ntiaj teb no tsis muaj txiv, sawv daws muaj tib tug txiv nyob saum ntuj ceeb tsheej xwb no ces txhais tau li cas? Txhais tau hais tias yog nej cov yuav cob qhia tias Yexus yog Vajtswv tus tub no los peb yeej hais tau tias ntiaj teb neeg txhua tus yog Vajtswv tus tub tag nrho, rau qhov tias sawv daws yeej tsis muaj txiv, sawv daws muaj tib leeg txiv, saum Yexus muab hu txiv los sawv daws hu txiv ne. Ces no ces sawv daws puav leej yog Vajtswv tub tag nrho, tsis yog Yexus thiaj yog tus Vajtswv tub xwb. Tab sis qhov no, that's not the point uas kuv tham rau nej hmo no. Qhov point kuv tham rau nej no mas tham qhia tias Yexus txwv hais tias tsis pub hu leej twg hu ua txiv na. Tab sis os, tus yawm xib hwb Paulus no ces nyob rau 1 Kauleethaus tshooj 4 nqe 15 na, hais li no: Txawm yog nej yuav muaj 10,000 leej qhia Yexus Khetos zaj rau nej los nej tsuas muaj ib leeg txiv xwb. Kuv yog nej txiv, rua qhov kuv coj txoj moo zoo tuaj qhia rau nej thiab coj nej los ntseeg Yexus Khetos ne. Ces tus yuam sij Paulus no hais tias nws yog leej txiv rau ntawm txoj kev cai ntseeg uas no txoj kev cawm dim no na. Nws yog tus coj txoj kev cawm dim no mus rau lwm haiv neeg na. Nws hais lo lus nej, nws hais rau cov neeg uas no nws coj mus rau lawv, lawv ntseeg na. Tiam sis thaum nws coj lawv mus coj txoj kev cai mus rau lawv ces lawv sawv cov neeg ntseeg coob coob ces nyias cob nyias qhia nws lawm ces nws thiaj cem tias nej muaj 10,000 leej qhia los kom nej yuav tsum paub tias kuv yog nej txiv na, kuv yog tus coj txoj kev no tuaj rau nej na, txoj kev cawm dim no na, txoj kev Yexus Khetos, Yexus yog tus cawm seej tus cev cawm dim no na, kuv yog tus coj tuaj rau nej no na. Ces txhais tau tias kuv yog nej txiv no, nws hais no thiab, kuv yog nej txiv, kuv yog tus coj tuaj nej no. Txhais tau tias nws twb rhuav qhov Yexus txwv hais tias Yexus tsis yog tus cawm seej lawm na, nws tseem muab Yexus tsa tus cawm seej os. Dhau ntawd tuaj Yexus tseem hais txog qhov tias tsis muaj leej twg yog txiv li no, lawv tsuas muaj ib tug txiv saum ntuj xwb. Es yog nws, nws tseem hais rau lawv hais tias nws yog lawv txiv no na. Ces cov ntseeg tshawj na, cov mus ntseeg tshawj os, cov neeg mus ntseeg tshawj es mus yog cov Christian no na, txoj kev cai Christianity no na, mas nws yog los ntawm tus yog no tsim txoj kev cawm dim no los xwb. Nws yog nej txiv na, nej txhob tias Vajtswv lawv tus, lawv cov neeg Yexus tus Vajtswv tus God of Israel na, yog nej txiv na, no. Nej txiv yog tus yuam xij Paulus na. Phoo Bible yeej qhia meej meej li ntawd. Ces cov lus ntawm no uas kuv nyeem rau nej no, es kuv muab coj los piav rau nej no, ib tsoom Hmoob cov hmov thiab tshua, yog nej yog ib tug neeg tshawb qhov tseeb tseeb, nej xav paub qhov tseeb tiag tiag, ces cov lus no ua tau tim khawv rau nej thiab kuv peb meej meej lawm hais tias txoj kev cai cawm dim, txoj kev cai Christianity, tsis yog Yexus yog tus tsim, tsis yog Yexus cov thwj tim yog cov tsim. Lawv lub hom phiaj twb tsis yog los nrhiav ib txoj kev cawm dim rau ib haiv neeg twg rau lwm haiv neeg. Lawv nrhiav txog qhov yog tias muaj kev cawm dim tiag ces nrhiav rau lawv haiv neeg Yexus xwb, tiam sis lawv twb tsis muab hu ua txoj ntawd yog txoj kev cawm dim rau lawv haiv neeg Yexus thiab. Nws tsuas qhov los nrhiav lawv tus Vajtswv pab yaj ua ploj lawm. Es kom lawv qhia hais tias kom lawv cov neeg yuav tsum los sib koom ua ib ke, los nyob kom ciaj haiv, los ntxeev kom tau lawv lub teb lub chaw, ces rau lawv haiv neeg Yexus xwb. Ces nws tsis muaj qhov hais tias Yexus yuav yog ib tug cawm seej cawm siav dab tsi. Ces cov lus no yog ib co lus uas nyob rau phoo Bible ua tau tim khawv meej meej qhia li ntawd na. Ib qho uas tseem ceeb tshaj plaws ntawm qhov no thiab na, yog qhov uas nyob rau hauv phau Loos tshooj 15 nqe 12 na. Nej hnov cov tshwj cob qhia rau sawv daws thiab hais txog qhov hais tias peb yog noob txog neeg txhaum na. Peb yog noob txog neeg txhaum. Yog vim li cas lawv hais li ntawd? Lawv tsuas muaj tib nqe lus nyob rau hauv phau uas Loos uas tus yuam xij Paulus no sau nyob rau hauv tshooj 5 nqe 12 hais li no na: Twb yog vim ib tug xub ua txhaum, ntiaj teb neeg txhua tus thiaj ua txhaum. Vim tus ntawd ua txhaum, tus ntawd thiaj tuag. Vim li ntawd txhua haiv neeg uas nyob hauv ntiaj teb no thiaj txawj tuag, rau qhov txhua tus puav leej tau ua txhaum lawm. Qhov lus no yog qhov lus uas tshawj cob qhia rau hais tias koj thiab kuv peb nim yog noob txog neeg txhaum es yog vim Adas noj tsob txiv uas tus Vajtswv dab Yexus no yog tus txwv tsis pub noj lawm es Adas thiaj txawj tuag, Adas Evas nkawd thiaj txawj tuag. Lo lus no hais ces ib tug xwb ces twb tsis suav tus poj niam, suav tus txiv neej xwb. Ces yog no ces thiaj li txawj tuag. Ces yog li no hais tias txhua haiv neeg ces puav leej yog noob txog neeg txhaum, vim rau qhov nws txhaum tus yawg koob thib ib tus thawj tus tsim no lawm ces nws thiaj txhaum tag nrho lawm. Nej yuav hnov cov xib hwb thej xab nam es lawv yuav muab lus piv txwv rau nej mas lawv yuav hais tias piv txwv li hais tias koj muab ib lub lauj kaub koj twb muab ua pluav lawm na, es nws yog lub theeb es twb pluav lawm na, es koj mam li nchuav dab tsi rau hauv es kom nws khov rau koj muab nws tshem tau los los nws pluav tib yam li lub lauj kaub ntawd, vim rau qhov tias nws twb pluav lawm ces nws thiaj tau pluav, rau qhov nws yog noob pluav lawm ne. Yog noob pluav caj lawm ces yeej pluav caj, noob muaj cag ces muaj cag, yog noob muaj kev txog kev txhaum lawm ces nws yeej muaj ib tug kab mob lawm ces zoo li ntawd yog. Es cov peb tham txog cov tias cov neeg tsis huv no thaub yog, Es peb ntaus nqi tias lawv yeej niam thiab txiv yog cov tsis huv ces yog ces tsis huv yom. Tej yam no yog tej yam uas cov church thiaj li muab tib qho no los mus hais thoob ntiaj teb hais tias ntiaj teb neeg yog noob txog neeg txhaum vim rau qhov Adas yog tus noj tsob txiv thiaj txhaum lawm. Ces no ntiaj teb neeg pleev txhaum tag nrho lawm thiaj txawj tuag ces lawv thiaj tias yeej vim no tiam sis peb tus Tswv Yexus na, peb tus Tswv Yexus yog tus cawm seej na, yog tus los cawm txoj kev tuag no na, cawm koj dim koj txoj kev tuag, nws twb tuag theej koj lub txhab lawm na, ces koj tsis los ntseeg na. Zoo li daim thib kev uas luag twb yuav tau tib si rau koj mus ntuj ceeb tsheej es muab txoj sia ntev dhawv rau twb rau koj tag nrho, koj all koj need to do, yeej muaj koj npe nyob tib si lawm, koj tsuas tuaj claim xwb na. Koj tsuas mus nqa xwb na. Qhov txoj kev txoj sia ntev dhawv no nws yeej muaj rawv nyob rau koj lawm, nws twb muaj tus ua koj npe tib si rau kom koj mus nqa xwb no na. Twb muaj tus txhiv tib si lawm, lawv dag loj mus no rau koj thiab kuv peb os. Lawv peb coob leej ntau tus, of course peb ua neeg nyob ces peb tsuas xav muaj tsis xav puag, xav ciaj tsis xav tuag ne puas yog? Ces no ces sawv daws tsis taug qab taug ces sib tw mus huas siav no lawm yog. Ces qhuas tias, kuv tus Tswv cawm seej Tswv Yexus twb los tuag theej kuv txhoj lawm. Nej hnov cov xib hwb thiab cov ntseeg piav txog zaj no mas ub muaj ceem tas tas li puas yog? Vim rau qhov tib nqe lus qhov no xwb tiag. Tab sis nej ho xav tias, cas Yexus ho tsis paub mas? Yexus ho tsis tau qhia txog rau ib qho nyob rau phau Bible thiab qhia rau cov neeg Yexus hais tias nim yog muaj ib qho niag kev txhaum puag tod lawm es lawv thiaj txawj ploj txawj tuag los lawv thiaj li poob teb poob chaw, Yexus thiaj tau tsa 12 tug thwj tim los nrhiav lawv cov neeg Yexus Vajtswv pab yaj ua ploj lawm mas. No, Yexus tham txog lawv pab yaj ua ploj thiab ntag los sis nws tsis tau tham txog lawv muaj lub txim txhaum lawv thiaj tuag lawm no lauj. Hais txog lawv poob teb poob chaw es raug yaim ua sab ua sua lawm xwb lauj, yuav sau rov qab los ua ke yuav ntxeev kom npau teb chaws xwb na. Qhov no puas hais txog txoj kev hais tias tuag no mas kev ploj kev tuag es muab kev cawm dim rau sawv daws yuav tsis txawj ploj txawj tuag, yuav tau cia li tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis mas no tsis muaj na, tsis yog. Nej mus nyeem phau Bible ces tag nrho los mus phau Bible muaj tuab npaum li no, 60 tawm phau no. Cov nqe lus no muaj txog xyov yog kuv nco tsis meej yog pes tsawg caum txhiab cov nqe lus nyob hauv no. Muaj tib nqe no na, nqe no tsuas yog tus yawm xib hwb Paulus thiaj yog tus hais xwb. Txhais tau tias lub tswv yim uas los qhia txog hais tias muaj kev txog kev txhaum ntawm lub keeb los mus, ces tsuas yog tus no hais thiab xwb os. Muaj tib nqe li no thiab xwb nyob rau phau Bible. Cov lus li no ua tau tim khawv meej rau koj kuv hais tias txoj kev cai ntseeg kev cawm dim los tias muaj kev cawm dim no, nws tsis tseeb na. Nws tsis muaj nyob rau yog tias muaj Yexus tiag los tsis yog, Yexus tsis hais, lawv tus Vajtswv los tsis hais, tsis muaj ib txoj kev cawm dim yuav los mus hais txog qhov hais tias cawm ntawm lub keeb uas hais tias neeg txawj ploj txawj tuag lawm cawm ces thiaj tsis tuag, ntseeg lawm ces cia li tsis tuag. Vim li no tsis tseeb es cov neeg ntseeg Yexus txog theem qhab uas lawv muab lawv tus kheej sam kiag, txog theem qhab uas lawv tsis yuav poj niam tsis yuav txiv kiag los tau 2000 xyoo no yeej tsis muaj ib tug plhis li na, tsis muaj ib tug tuaj tiv tuaj tw ya lawm qhov twg li na. Los tuag tag nrho xwb os. Cov tsis ntseeg mob dab tsi los lawv mob dab tsi na. Cov tsis ntseeg tuag los lawv yeej tuag na. Yog koj muab xam, yog koj mus rau cov teb chaws uas ntseeg, koj mus sab mas zoo cov ntseeg tseem cov tuag coob tshaj vim rau koj txog tim roob toj ntxas ces mab kov khiam nyob puv nkaus ne. Ok, kuv tham lus tham tag tag tham tshab tshab qhia tseeb tseeb rau peb ua neeg, kom peb ua ib haiv neeg yog ib tug neeg tsis los tshwm sim nyob rau ntiaj teb no kom peb yuav tsum paub qhov tseeb. Ces yog muaj Yexus tiag, Yexus twb tsis nqa ib txoj kev cawm dim los, Yexus twb tsis lees tias Yexus yog ib tug cawm seej. Yexus tseem ceeb toom hais tias yuav muaj neeg muab Yexus tsa tus cawm seej los mus dag. Thaum no koj thiab kuv peb mus taug kiag phau Bible thiab mus taug keeb kwm li, hmo no kuv tsis coj nej taug keeb kwm, sis kuv taug Bible sis kuv twb piav keeb kwm mus ntsis rau nej yog. Kuv twb piav rau nej hais tias 300 lub xyoo na es txoj kev cai ntseeg kev cawm dim na twb tsis ntseeg Yexus os. Christian na, txoj kev cai Christianity na, 300 lub xyoo tom qab Yexus na mam li sawv tsheej na, es 400 lub xyoo tom qab na mam li sawv tau ciaj na. Thaum ntawd yog thaum luag txhais tau cov lus thiab muab phau ntawd txiav txim siab yuav ua yuav npaum li cas phau los tsom ib phau lawm na. Ces twb yog 500 lub xyoo lawv mam sawv tau khov na, lawv mam ua txiv ntxhias thiab cob qhia tua tua neeg pov tseg, leej twg tsis ntseeg thiab no ces thaum no ces lawv pib khoo pib tua neeg pov tseg li ntawd na, leej twg tsis yuav tsis hais li lawv hais na. Tab sis 2000 lub xyoo no lawv nyob tsis tus no na yog. Tseem tawg ua sab ua sua, koj qhuas koj zaj lub tshawj yog, kuv qhuas kuv lub tshawj yog xwb yog. Ces yog li no thaum nej pom zoo no lawm nej mus pom kiag cov lus hmo no kuv piav rau nej no, nej paub tias tus tib neeg uas los tsim txoj kev cai no, lub hauv paus xub xub pib no yog tus yawm xib hwb no. Ces nej twb paub tias tus yawm xib hwb no yog ib tug neeg dag, vim rau qhov tias nws hais tias nws yuav nkag qab roob nkaum roob los tau, nws mus txog cov neeg twg nws yuav ua phi ua nws txia ua li cov neeg ntawd kom nws lub tswv yim yog kom coj kom tau neeg los ntseeg xwb. Nws tus kheej nws tseem qhia tseeb qhia cuav thiab nws qhia rau lwm tus coj lwm tus yeej tias nej tseem qhia tseeb thiab qhia cuav los tsuav coj tau neeg los ntseeg. Twb tsis tias ntseeg Yexus na, ntseeg txoj kev cawm dim os. Tias muab Yexus tsa ua tus no cawm seej tus cawm dim. Ces qhov no lauj, thaum no thiaj ua tau tim khawv rau koj kuv peb pom paub meej hais tias yog li ntawd, yeej vim li no tau 2000 lub xyoo no uas Yexus lawv haiv neeg Yixalayees kiag thiaj li tsis muaj kev cawm dim na, lawv tsis ntseeg txoj kev cawm dim na, lawv tsis ntseeg Christianity na, lawv tsis yog ib co Christian na. Tab sis cov neeg txawv teb chaws uas tsis paub lub keeb tsis paub qab paub hau li koj kuv peb tsis tau qab tau hau thiab ua ruam tsab ntse na, es qhua tias no yog ib tug tswv ntuj tswv teb na, yog ib txoj kev cawm dim na, tshawb tuaj hais li tias yus khaws qos na, ces tseem khaws cuab ntxiv na, dog dag na sawv daws na. Ces peb thiaj yog cov vwm ciaj yus vwm tuag, muab peb txuj peb ci rhuav hlawv pov tseg tag os. Ces peb qhua hais tias qhov tod thiaj qhov yog no na. Qhov no yog qhov cawm dim, tiam sis qhov tseeb yus twb muab yus hlawv pov tseg, yus twb muab yus tus kheej tua pov tseg, yus twb tua yus haiv neeg pov tseg ntag. Es yus muab qhov no cuav tau coj los qhuas qab qhuas tsau. Yeej li no ib tsoom Hmoob cov mov thiab tshua, kuv yog Lauj Teeb thiaj hais tag rov qab hais dua rau nej hais tias peb yuam kev no na. Peb yuam kev deb npaum li no lawm, tsim nyog peb Hmoob no yuav tau tig ras xeev xwm los mus txhim kho peb Hmoob lub neej thiab peb tus kheej lawm yav tom ntej na. Tsis tas li ntawd kuv thiaj hais tas rov qab hais dua rau nej os, hais tias yog nej leej twg tseem tsis tau paub txoj kev cai ntseeg tshawj, ntseeg txoj kev cawm dim, muaj tus cawm dim, muab Yexus los ua tus tswv cawm dim, es nej tseem tsis tau paub tob tshaj tshawj cov tswv yim cov hais ne, nej tsuas qog kawm tau lawv cov tswv yim no coj los qog coj los hais xwb no ces thov txhob rawm tuag na, vim rau qhov nej yeej tseem tsis tau paub qhov tseeb ib qho li os. Nej yog ib tug uas luag haub luag ntxias tau nej yuam kev lawm xwb na. Hmo no kuv tau hais tus lej 13, nej tsis ntseeg kuv nej mus noog nej tus xib hwb thiab nej mus tshawb computer. Tus lej 13, kuv tsis tau tias kuv ntseeg tus lej ntawd, tab sis kuv tias txawm yog cov mus ntseeg txoj kev cai no hais ntaus nqi tus lej 13 no yog ib tug lej uas vij sub vij npog na, tus lej phem na. Nej nco ntsoov na, phau Npaiv Npaum no hais Yexus tsuas muaj 12 tus thwj tim na. Tus yawm xib hwb Paulus nws tsa nws tus kheej los hais tias nws yog tus 13 na. Ces nws tseem hais tias nws yog cov uas coj cov kev ntseeg no tuaj mus rau lwm haiv neeg na, ces nws yog sawv daws txiv no na. Ces qhov no na yog nej mus saib phau Npaiv Npaum, yog kuv yog ib tug kuv mus tshawb phau Npaiv Npaum es kuv xav paub qhov tseeb tiag tiag kuv pom li no xwb ces twb txaus kuv lawm. Ces cov lus hmo no kuv tham los xaus li no rau nej ib tsoom Hmoob cov mov thiab tshua. Kuv uas nim no tsis muaj sij hawm no ntau los mus npaj lus thiab, ces kuv thiaj li uas tsuas khauj tsuas tsuag cov lus teev cov nqe hais tias li cas li cas ces kuv tsuas mam li thuav phau Npaiv Npaum ib qho zuj zus coj los nyeem rau nej xwb, yog muab hais ib nyuag tom ntej tom qab lawm hais tau ntev los zam txim thiab. Kuv xav qhia kom nej nrog kuv paub qhov tseeb tseeb hais tias yog li cas xwb tiag tiag. Qhov uas yog peb siv phau Npaiv Npaum los ua qhov tseeb, es taug lawv txoj no coj los ua qhov tseeb ces peb pom tseeb li no. Ib qho ua tim khawv tau rau meej meej hais tias tseeb thiab tsis tseeb los nej saib lawv cov neeg Yexus tau 2000 xyoo no lawv tsis vwm lawv tsis ntseeg na. Nej mus nyeem phau Npaiv Npaum kiag nej pom tias lawv tsis ntseeg, lawv yeej tsis ntseeg na. Ces qhov no lauj, yog qhov uas koj thiab kuv peb yuav tau xav zoo os. Nej nco ob lub lim tiam dhau tas los muaj ib tug phooj ywg tau tuaj nyeem hais tias lawv tias ib ntus xwb cov ntsuv yuav ntseeg no na yog. Kuv tias 2000 lub xyoo no puas yog ib ntus no? Txhais tau tias pob 2000 lub xyoo dhau pog thaud xwb lawv twb dag tsis tau cov neeg ntsuj lawm. Ces cov neeg ntsuj thiaj li, lawv thiaj muaj qhov lus tias tsis ntev ib nyuag ntu no xwb cov ntsuj yuav los ntseeg, tab sis mas 2000 lub xyoo no lawv tsis ntseeg. Tau 2000 lub xyoo no cov tshawj cov xib hwb no tseem muab qhov thib ib ntu no coj los dag tau koj kuv peb na, nej xav tias peb ruam los peb ntse na? Cov lus uas kuv tham rau nej hmo no ces tham yuav li ntawd yom los twb tham ntev lawm ces twb xaus yuav li no. Es lub sij hawm no ces kuv qhib lub qhov rooj rau nej, muaj qhuav xwm muaj lus dab tsi peb tham tau. Kuv yeej paub tias hmo no ces yuav siv 2 xuab moos nrog nej nyob ces kuv thiaj muab cov lus tham kom ntxaws zog rau nej. Ok, ces siv ze 1 xuab moos no tham rau nej lawm ces zaum no kuv qhib lub qhov rooj lauj, qhib lub qhov rooj nej muaj lus muaj qhuav xwm dab tsi peb tham tau na.